Shalom. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat Paskah madihita saluhudna. Minggu ta sadarion, Minggu Paskah parjolo, ima ari parningotan ni haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan hamatean. Marlas ni roha situtudo hita ala ditaluhon Yesus do hamateani, jalan nunga hehe ibana sian hamateani. Hababakit ni Yesus ima sada tanda hamonangan dohot na mangukap dalan haluaon laut tuban waginjang. Jalan na pasahaton las roha ni tuhatat sian tuhatat tuhita jolma manisia. Tema minggu hehe do Yesus di ari patoluhon. Atong tapahibulma rohata mamuji debata na mangului arhite parminggota diombason tabuat matiki marha hohomon martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji ma tuhata pardenggan basai marhite ende nomor 10 tolu ayat sada ro ditolu. Pesta Paskah haluaon, Pesta Paskah haluaon, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang hangoluan hasonaman nusaluhud romai talumawaluator daftar bahentio panu raja si pargolui Raja si pargolui hamatean hamagoan nasopolang habiaran lungatalui sudin Tuhan Yesus do namona, Tuhan Yesus do pasua, las di rohada meme, las di rohada meme, dongan golong mahatanan, na porsea di ibana dan tarbahen magobi. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, nama nopal langit dohot tanoon, amin. Naung hehe Tuhani, naung tutudo di pahehe Tuhani, ariondo na jinadihon ni Jahoba, marolopolop jalamarlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni akapade bagas, ima jadi batu parsuhi. Sian Jahoba doi masa
halongangan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean, marhite-hite hametean mi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami ala ni haheonmu. Dang huhabiari hami be hamatean, ai ho do ulu nami, ruasmu dohami. Di pausat todo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangolu, ay masahad hami tu lambungmu. Amen. Kundul mahamu. Tabegema ende pujian sian kor ina parari Kamis.
Marende mahita sian buku ende nomor 460 ayat 1 dohot 3. Allah ni Tuhan Yesus marende endea asih totong rohana nampe pardosa ibadah napadomu audo debata mudah nani usehot idolo Golgata Allah ni Tuhan Yesus marono polo manang turi aulau ibadah do patogu pasara rohaki rodi banua bijak sai Yesus dongaki. Abegema hatani debata patujolo ni jamita turpuk tu ari pasca sadarion imana tarsurat di panuriang Hosea bindu onom ayat sada rodio onom. Tajahama marsialusalusan jalarak manjahama hita di ayat onom. Beta hita asamulak hita tu Jahoba. Ainunga ibana mangaribahi laus ibana pamalum hita. Nunga ibana mambugangi, laus ibana manaori hita. Say Panginoon ado hita dumjol asa mangulu hita mamadukong ibana. Say mananda mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jahoba. Tudoson buhasiangari do sitong ni habibisarna, jalasay narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Tung ahama bahinokku tuho ale Efraim, tung ahama bahinokku tuho ale Juda. Dibaheni hubarbar nasida marhite-hite aka panurirang, hubunu nasida marhite-hite hata aka nasian pamangaku, gabe bitsar aka uhupu songon panondang, rap manjaha mahita. Ai lomoan do rohaku mida asini roha, asa mida pelean. Jala lomoan mida parbinotoan ni beaba debata, asa mida pelean situtungon. Ima sahatna, martua ma akan na umbege hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Tabegema ende pujian sian kor punguan ina Naomi. Besar kasih-Mu ya Tuhan.
Tauduti mamuse marende sian buku ende nomor 76 ayat 2 dohot tolu. Ikon sa ibana ingotoku ujuna tarpajali Tuhan pinasila ginatupon sai mabar mudar dai ai humoko pau di taruasna asadot au museupana ai ditatap doawon di padok nanungasu. Oh Jesus ku sai paingot au di dosaku dibasam ayat dorang dina olo mau di bala basorohan nungaleleng dilului hodok au nalilu asa unang magong di taon hona benitin lau manobus odiki. Hamuna hinaholongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus, di pardalanan ningoluta dangadong hitana ias sian hasalaan dohot dosa, maradopon akadongata, lumobi maradopon debata. Alanii di bagasan serep dohot uduk ni roha, tasolsoli jala tatopoti madosa dohot pangalausiota di jolo ni Tuhata, hohom mahita martangiang di bagasan rohatabe. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata amanami pargogo naso hatu dosan jala parholong roha. Rodo hami pardosa nadangolon tuadopanmu nasun badia jalan namar muliai. Marsomba ujung diadopanmu mangido hasesani sude dosa dohot pangalosian nami nagodangi. Aidang adong nasitong di bagasan hami. Jala sejot-jot do hami manimbil sian dalanmu, uhud mangalausi uhumi. Dang hupasangap hami goarmu sian nasa ate-ate nami dohot sian nasa daging nami. Nang dongan nami pedang huhalongi hami doson diri nami. Alanii amado hami honarimasmu dohot uhummu salelengna. Alai narodo hami tuadopanmu paudukon rohanami. Mangido hasesani dosa dohot asini roham,
Urupi jala asi maroham dihami, sesa masude dosa nami, saya pargogoi mahami mangalo nasa najati, asa toktong hami mangolu di bagasan pakaholongyon ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Sa takarisap leleng na hutadikon ho, alay papungoku doho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutapunihon bohiku, sa tokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na asiaku ho, ninna Jahoba si palwa ho. Kasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabegema ende pujian sian paduan suara narwastu. Marende mahita sian buku ende nomor 155 ayat sada dohot onom. Holong doroha di debataku, holong rohana totong dia, ai di patu padohanu aku, marhite Jesus anak dai.
hatani debata dalan tungolu na imbaru, imana tersurat di Matius bindu 10 ayat 20 sada, olat ni ima di patorang Yesus tu akasiseanna, na ikon laho do ibana tu Jerusalem manau na porsuk sian akasituan ni natorop, sian situan ni malim nang sian si boto surat pe, pola ikon mate ibana bunuon, jala panguluon diari patoluhon. Ima sahatna atong rap mahita mangidogogo sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tuhatami. Amin. Tabegema ende pujian sian kur ama.
Solutima marende sian buku ende nomor 428 ayat 1 dohot 2. Ona loja, ona sorat, oso hamdi debatang, dina hasi, dina mora, di papita doroham, unang ganggu roham unang, di pandok di debatang, pasau tona baga-baga osroham di debata asa unang behokalu di mana olomoni bereng Yesus si Tuhanmu berminati naunai unangkan rohamunang dipandoti di mata pasau tona baga-baga pos roham di debata Tindakon maha porsiautai songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di portibion rap mandok mahita au porsea debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na manopal langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na manaun na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang cadal tuat tu banatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jal adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesaani dosa dohot dihatai na mendok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot hanguluan na sora sudah amin hudul mahamu. Damang dainang di bagasan Kristus Yesus, songon naung ditik-tikon di hari Minggu nasalpu, marsogod hari Senin tanggal 6 April di Patupahuriata do kebaktian Pasca Paduahon, Polan Sahali masuk pukul 10 sia tolu wib manang pukul 7:30 borngin. Jala sektor namar tugas ima sektor pitu dohot PPG KPI. Rapria mahitaro tu kebaktian Pasca Paduahon marsogod. Barita Huria songon penerimaan anggota baru PPG KPI, persembahan bunga langgatan, jadwal kegiatan ni parguru malua, barita parhepengan parmingguan, dohot sektor na bertugas selama bulan April 2026, boi ma taida di harotas ni acara parmingguan. Taparadema rohata laho manang nanginangi hatani debata, marende mahita sian buku ende nomor 117, ayat 2 dohot onom. Tata padangolan ni manisiai soada asonangan naliludo su
sude naliludo sude Yesusi 사랑한 Yesusi Damai ni dibata na sumurung sian saluhut na saroha, imanamian mangaramuti roha dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hata ni dibata nagabi ujahan ni Paskah di hari sadarion, imana dienet sian sada Korin bidu saplima, mamukka mai sian ayat sada, saha rodi ayat 10 sada, tajahama margati soring, songonoma pajahaoni. Alanaing ma pabotohonok kutuhamu akadongan, barita nauli nahu baritahot tuhamu, na jinalomuna naonggabe hajongjongam muna. Aisian mulana hupasahan tuhamu nahujalo oddo naung mate do Kristus ala nidosatta hobbar tu natar surati. Naum ibana gabe di pahes ya. Obar tunatar surati. Jadi di pataridahod do dirina tu si kepas dungi una 12. Dungi di patari daud dirina sahali tulobi 500. Nah tumorop sian akai mangulu dopede naung modding. Dungi di pataridahod dirina tu si Jakobus. Dungi tu akka aposteli sudena. Alai di pudini salut nai di patari daud do ibana naung natardok tu budina sotikina. Ayaw do nommet sian akka apostel. Nasotamado aw niyan guaron apostel. Alanaw kulele huria ni debata. Alai na diaun waing asiniroha ni debatan. Ubahin na dapot jaladang marnupo asinirohana tuhaw. Asiniroha ni debata na tuhaw. Atong manang aupe manang nasida. Songonido parjamiton nami, jala songonido gabe porsea hamu, sita nido sahakna. Cumulo dohonon nami ma tuhita saluhut na ruas ni huria ni tuhatta, selamat pasca madihita. Huria na hinaholongan ni tuhatta Yesus Kristus, ia odolan ni jamitata di hari sadarion, hehe do Yesus di hari patoluhon. Ia Apostel Paulus sasitong na idokon ibana do songon na tersurat di Rom bidu 10 di Rom bidu sada ayat 10 ido ibana songonon. Ay dang na huhaylahon barita nauli ay hagugon ni dibatadoy nanidok na disi Injil adalah kekuatan Allah. Haguguun ni dibata. Namargugo do Injili
manang hatani di bata. Dia do padohan ni si Paulus di son. Manang natarguar do Injili na sinurat na tinulison ni akka panurirang do akka apostel. Hatani di bata ditulison may songon pengalaman partodion ni nasida. Naung takas di paida-ida jala di paihut-ihut. Di surat may gabi Bibil na tatiop sangonari. Molotaida siap perjulo. Dungi makuling madibata. Jadi maho songonon jadi ma. Asasian natino panaido pataridahon hagogon ni hatana nang majadi. Alay ang guhapiakan ni barita nauli dang apala di si hatahonotta. Molope di dokon Apostel Johannes manang para penggilum Johannes dimulanay nung asaur hatay jala gabi daging mahatay disido hagogon ni dewata hata manang logos manang firman na gabi jolma asa makilala dewata songon natahilala. Ala na memang dibuat iba na do di panopaw ni songon rupa ni debata manang imago de manang gambar Allah. Jadi mulo tabering di sorminan pardopakatta adong do gobaran ni debata di pardopakattay. Jala pangalaho na pesa setong na ikosongon pangalaho ni debata. Jala ditulis Apostel Paulus doi di Filipi 2 songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaon muna. Gabi daging mahatay. Dagingon na olomate na makilala sungod dia natahilala nung nga dihilalahod debata dung naong gabi jolma hatay di bagasan Jesus Kristus. Asa oddoan non nagabi hadomuan padinggaton jolmay do debata ido uben naro Kristus tuhasyanganon. Asa gabi parsidohot gabi lohot kita tu debata amay dada holen na pasayhod dosat. Alana di padan narubi di patik ni sumusa nung nga diulaw kala Israeli na pasesahod dosa. Cukup doholen na pasesahod dosa. Alaya sa takas tarida di padohan ni Jesus di Johannes Audo hatigoran dohot dalani. Dangadong nasahat tuamay iya so marhiti hitiaw. Ido parhitiatta. At tong dakolen na pasayhod dosa. Asa ido padohan ni detay zo hamatian di dia sorop mi. Tuhita na hinahulungan ni Tuhan Jesus Kristus. Di padohan ni Apostel Paulus barita na ulima ng Injil. Jala na madasuri manang pundasi manang ujahan ni haporsyaon ni hita halak Kristen adong tolu nang beringot tadisi. Dia may perjulo na tabering na didok na disi. Kristus mate alani humokop hita siya dosa. Ima ujahan na perjulo.
mate. Nung hodok naking, dada holen hasesan ni dosa. Alay, oddo sa sitong na utang na bagas na nang sibototta. Molo na di kamis puti, adog tolu di ulahot Tuhani, parjolo, mabasu pat niyaka sisiyani. Pataridahon, asa olo hita patutoru diri, kan naking didok, songon parrohaon ni Kristus Jesus. Naolo do pehita patutoru roha amanginang, tay paluasi jo, tarimangi dirita, ditongani jebu, diulotta, songo bapa, songo pangajar, manang ahli hita, manang dia pe ulotta, olo do pehita patutoru roha. Ibu ibana ma baskom, ibu ibana ma serpet, baru itapol ma ihohos magoting na, di besu ma pak niaka sisiani. Supaya kita asahita gabi pakkubasi didongatta. Los ido gabi motto ni kikapi, di zo gabi pakkubasi dang nalaho dihubasi. Dipanggil untuk melayani, bukan untuk dilayani. Manangise neng ubalga ikut jumulu baibana utoru. Manangise haposan di namemet, haposan maibana di nabalga. Paduahon. Di perjamuan manang di parsaoram mangat di borngin nei, iwat ibana ma roti sagu-sagu. Ido ibana ma pangamma dagikku doi. Ibu ibana ma anggur. Inum ma mudarku doi. Bain hasesan ni dosa muna. Napatuluhon. Oddo na sangat inti. Imahina tarida ni jolma do ibana. Hatani dewa tama ng logos na gabi jolmay. Marukil si tutu ibana di porlak Getsemane. Marukil. Mulutong buhay amang. Padaw ma Panginumanon. Lalukanlah cawan ini. Hape, iboto ibana do, nunga siyam mulai na jolo, ngadong sakap ni di bata, ikosaha do ibana, tuhamatiani. Alay sebagai jolma. Ada negosiasi, tawar-menawar, mulutong boya mang, laluhom mah Panginumanon. Iko mate do haroaw, iko saan do tuhaw pinorsilangon, isod do titik puncak, sampai hudukan ibana, sampai keluar mudar sian pamatangna. Akasisianihon na mudum do, sa jompe dang manahan. Makanya dok, dungo mahamu asa unak kamu bongot tu pangujunan. Sajam daktahan borat nai parukilani ni Tuhan Yesus Kristus mandongani Kristusi di panahononi. Artina mampu dohita rabdohot Kristusi manao sitaonon. Ahado tujuatta motivasita ro madapotok Kristusi. Apakah hidup mau enak-enak? Hata ni deta nomor 210. Didok bisi. Duk sonang rohaku. Itu teh. Duk sonang rohaku di bai Yesus. Ingot hatana porsu pe uta
selama hita saleleng mangihut to Kristusi hapor suhod dongoluon. Jala hidup paru kilatta. Mulutong boy niyan. Unang adong hapaeto dingolutta. Alay sakakmu mana jadi aliyamang. Alay ido songot tadda di porlak Getsemani. Taman Getsemani. Yado hita lautu si. Tahun 2000 hiaw lautu si. Isido pe bunani hawinon ima hau zaitun. Ipagar doi jala dijaga. Alega nakal do tikini huwa do bulung nei hupotikon. Sanga do leling bertahani di bibelku. Paingot tot tuau marukil do hape Tuhani. Hubahid do di bibeli. Bulung ni zaituni. Gudang do bulung ni zaitun di Jerusalem. Ale sangaja do hubuat lau pangot tot diriku. Borak do hape. Manaon mangalo hagiot ni pangiduan ni dagingon. Asa tatiru Kristusi. Alaing dua hal na berbeda tabereng. Perjolo di porlak Eden. Isido jolma na perjoloi madabu tubagasad dosa. Asaido idoko Paulus. Upa tinuhor ni dosa donina hamatian. Sadari di pangakalaki si Adam dohot si Hawa mate mahamu. Tak persoalan oleh dosa. Alay jabarna hamatian saliling nililing na. Dang lomorohani Tuhani mate hita di hamatian saliling nililing na. Alanido bandido konibana au do dalan. Dangadong nasahat tu amay somarhite itiyaw. Manangahape natabayad di ngoluton haburjuon. Haulion do akalan nasing arta dang tarbay kita tolhas sahat tu di bata. Holen marhite Jesus. Isido di Getsemani ipasaybana. Secara juridis nung ngatuntas ibay Jesus di Getsemani. Idu ben edok hata ni batak. Jolo isiat hata asa isiat raut. Hukum na jolo dipature. Ruhut na. Baru de facto ima di Golgata. Paru kilon no bolod di roha. Ala na maul do pature horroha. Tohodo ya kainang. Tohodo kan? Na maul pature horroha. Nang pedok batak. Sanggulingobu donin na hamubaw ni roha. Belum tentu. Bukti na hamu akaina. Na sensitipan molo di perasaan. Ya. Molo ama mengendalikan otak, pikiran. Jadi kaino namang labo hape baen hasalam muna 10 tao tong do dingoti. Tong dingot. Oleh marsol hamu songonari dosa na 10 tahun ni dingot. Ingot todo. Na julong emergency ho songonon. Dingot doi. Namaol doi rohai patureo. Alay ido na pinature ni Kristus. Asasay sa luhut na ulahonon no ibana di dolok Golgata. Ido ben edo ibana duksay di parukilo ni. Ito giyon ibana makkese sisian ne. Dungo mahamu. Borhat mahita. Artina ngahu pasay be. Hukum na komati au nung ngahu pasay. Kanido kan? Ido ben na adong molo pagujunani olo daong, olo daong, olo daong. Kanido kan? Molo katsing, molo akka najulunin na neng adong essay ujian, ya tidak katsing na di bayan, ya.
perjuangan habis. Berarti Adam na parjolo madabu tu dosa dohot hamatian saliling-liling na alay tu Adam na paduahon sama-sama naso hagio ni jolma haroro na sida. Kan Adam do si Hawa dangala na jupang bapak na do omak na gabi adong si Adam do si Hawa. Yesus Kristus rotu hasyang anon dang hagio ni si Yusuf tapi dikandung oleh Roh Kudus. Asing do haroroan ni naduay. Molohita sorang alani hagiot ni bapa do omatta. Alayang gunaduon sada madabutu dosa napaduahon Adam napaduahoni pasayhod dosa asasahat tita tu amay. Hurian na hinahulongan ni Tuhata odolan napaduahon masuk do ibana tu kuburani tu hamatean. Artina natabereng disi di dalani Kristus do hamatiani sahat do ibana di hau pinor silangi. Amanginang di zaman ni Romawi torop do sol manau kona persilakon akaparsahat namate ditiki. Gudang dakole Jesus akaparsahat. Alenang berengot tadi si toho do Jesus parjahat. Sungon dia do pangakuata taringot tu Jesus. Alay nagabi si taon hasahaton doho si taon dosatta do sahitta do na dipaporsaton tu ibana. Bere kamu mamanginang. Tulu tao nakasisiani rap dohot ibana. Dang takas ditadana sida isi Jesus. 70 akasisian na pinaborhat na'y ragu-ragu dope. Ragu-ragu. Alay, dihamatian ni Kristus sigabe catatan doi sada sejarah adong do tulisan ni ima iduk ni solidadu halak Romawi na menjaga bakke ni Jesus do hamamate nai. Ay do silatus do asa disuruh na menjaga ibana. Mana doa kasih boto surati. Latus suruh matong na menjaga Jesus. Setung maur roh non pangototoy parpudi. Utakang siap perjulunin na. Asa dijaga do Jesus. Dikawal ketat. Disaksihon ibana. Alay oddo padohan ni iduk ni soldado ni Romawi. Angwa kasisian nasing nay lari do nasida. Oleh nakaina do nadong disi. Mamereng Yesus natarsilangi. Alay gabe suku-suku do di kita. Hiado hamu diuru jolma. Songo dia do uru-uru no kaci tai lalahon. Ido benedo ni batak si tulluk mata ni horbo. Muladong na di rohami disaki halak hacit tiap pakilalaan. Ibo to hamudo sa sitong na aha no kacit na naing si bototta taringon isakitsa na binayin di Jesus. Ditiki di hau pinor silangi. Tulu na tersilang disi. Asa dipadohot maka parjahat na dua nai itonga-tonga madibait Jesus. Amen dok siap birangi. Jesus molo na tohodo ho anak ni dibata patua matong dirim patua manang hami. Ahai dok siamun nai. Ho alani hasahatot tadohita ibanna dipersilakon alai ibana. Dangadong hajahatot di bana. Idoras roh hatana madok. Oh Jesus.
moloduk sahat to di harajomi ingot au. Alus ni Jesus sahat. Sadarion rapmar hodohot au di paradiso. Sama-sama tersilang, marsiejekan, marsiururuan. Alayak kana mamolus disi alanan didokon jonok tuhu taido ninna pamajalani. Akana mamolus si madok ho na madokon anak ni dibata. Ngolo natutudo anak ni dibata patuat matong dirim. Sedia dohita nabui manahan perasaan, pakilalaan. Malingleng do sa sitong na ate-ate ni Jesus. Adong huasona alaydang di pataridahon. Ang gorohan ni Sibolis, iya dokter silang Jesus, selesai masudi. Talu matuhani sa sitong na daw. Dang olo ibana tuat sian hau pinor silangi. Dangi pangido ibana sin rohani damangi. Ale amang patuat maau sian hau pinor silangon. Ale ko sangat do sakka ni dibata. Itaod do sahat tunamate dungi tos mahosana. Ido hata parpudi. Tita na hinahulongan ni Tuhan Jesus Kristus. May do iduk ni soldadui. Gudangak ka na mate. Aliasing parmate ni nasasadon. Buido tahilalahon sa mulai jam 12 makulom portibion. Isehita ahli perbintangan dison. Biasanya molo gerhana matahari 3 menit do. Dang na kebetulan na dong disigirhana matahari. Alay makolom portibion tolujom. Na didok na disi. Sakanakan madok. Dohot do portibion madok. Sudah mati sang halik. Nga mate be. Si pajadihok kami si topahami. Dohot deba na merundung. Makana Jumat Agung termasuk Jumat perundungan. Marbaju Nabi rong dohamu akainai nari Jumati. Marbaju Nabi rong dokan. Seperti tanda turut berduka. Dungi mukap makatanoman. Terjadi gempa bumi. Terheran-heran do iduk ni solidadui. Dungi adong manulakon. Mudi-mudi tubuh Tuhana. Saburma dohok mudar ni Kristusi. Tusi malolong ni pajagay. Laos mapitung may bana. Laos ido ibana gabi porsea. Mangihut to Jesus. Ahamay do ibana. Tutudo on anak ni dibata. Dohok dehita madoko ni. Molo dohok dehita. Tutudo Kristus anak ni dibata. Nangadong na mangihuton. Tutudo Kristus anak ni dibata. Dak sudedo pe. Sudah hitamat dok. Tutudo Kristus anak ni dibata. Tamit to may bagasar rohana. Rohatta. Yesus adalah anak Allah. Anak ni dibata. Nakpesohei bana marsiajar. Alesya kisah nyata Nabi Nereng Ibana. Ini lain daripada yang lain. Lubis, luar biasa. Luar biasa. Dangalan ipad di tareso iso marga lubis ate. Memang hamamate ni Kristus luar biasa. Akadongan na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Odolan na patuluhon pilar ketiga adalah kebangkitan. Haheheon. Ido na pinatorang ni Apostel Paulus diari sadarion. Todo iba na hehe diari patuluhon.
siat catatan ni sejarah, adong do sumber na non-Kristen, halak Romawi na mabain sejarah na tercatat bahwa idok ibana diari sadari ditulis ibana do na margoar Tacitus dohot Flavius Josephus icatat ibana do ada kisah nyata, ada seorang yang berbudi baik, orang baik disalibkan dan bangkit. Bukti sejarah. Makana didokon tu aka perempuan si Maria Magdalena do nasing perempuan nai dinarona sida manogot. Ima dibuha-buha izuk, disubuh adorang sotorang dope matanyari Roma kami halaki mernida udean ni Yesus. Asa sasitong na dak porsia halakon nong hea di dok Yesus. Songotadda ni si Jona. Lohai hamu bagas jorui tuluari hupajongjong. Dang nanidok na gedung ni joroi. Nda. Alay namadok tu diri na doibana. Hehe doibana di are patulukon. Dak porsia na sida. Jaladung ditanom Jesus borha manasida mula be manasida akaina. Itu hornasida ma akana hukus di pature may songon adat parsobaw ni nasida di arga ni hamamate na hinaholongan nasiday. Roma nasida mabayan miya na husus, mabuam miya na husus. Sonarya manginang neng donok kutuhita. Narijumati isehita na lao tu kuburan ni amatta, suami atau istri, anak kita. Hari Jumat ada yang pergi, marhuha mutasi, ziarah. Isa datik kia manginang, ya doa mak komentar di sada gereja, tu seksi na batureho bunga di altar. Pas di Jumat Agungi, tidak ada bunga hidup. Kenapa persembahan kita hari ini bunga altar, dan adong bunga na mangulu, bunga na mate, plastik, plastik. Roma seksi na madok, amang habis sudah bunga ipar bunga, dakku pesak kami hian. Tu dia lao niku, borha sudah itu kuburan. Ibu ziarah, maka hita marbunga plastik. Tak pola hupa buai dia gerizane. Marbunga plastik mahalaki. Yaitu kuburan ibu kamu na arga. Yaitu gereja na palsu ma ibu kamu. Ahado biasa na palsu na denggan. Ijazah palsu denggan do. Daong ribu jol malani. Ahado pe na palsu na denggan na buai pakeon. Gigi palsu. Dang baga zolma molo somar gigi palsu. Adope na palsu. Kaki palsu. Buidui pakeoni. Adope na palsu. Uang palsu so tungi bae pilihan. Uang main-mainan anak-anak itu, ya. Adope na palsu. Ado tayon. Bulu mata palsu. Bagak dui. Bagak. Mula biniri nga kainon dung marmakeup isa da pesta narisat tu nazaluad do pesta ni parhuriat tadi son ubiring makai ni mar alis mata palsu oleh ni hape naraku asal jangan hati yang palsu, ya. Amanginang anggo akas perempuani dang yakin na sida nong hehe Jesus. Diskusi doa laki. Ise do mangguling batu di hita. Naking marukil do akasisiani sajom. Bersama Kristus di taman Getsemani. Modokodok nasida. Ya do hamu mabigi jamita sajom. Gikapi pamen.
Ya dohamu mabeki jamita sajom. Molubai jamita sajom. Sabar dohamu. Keberatan. Masa 1 jam aja dengar firman sudah bosan. Nggak siap kamu sajom? Siap? Mahasiswa? Siap? 1 jam? Jangan jadi ngantuk. Unang modok-odok mabegei hatani di bata. Biasana mula dok si taonot ta. Apalagi akaina hui ngojo tikidak dana nageleng do pia kada danaku. Holem demam dak danakon. Saya olo doau hubuka pahiaku. Hopa mabana. Hopa asamaguin na iserap dagikon panas ni dak danaki. Malu. Alay, dukubay so ni tong demam. Duja mau modokod mau. Terpodom mau. Ay nahiba mo. Barum marsahid. Boy mo dopo. Kanido kan? Habe anak ko kido. Hamorao dia. Mulo persoalan ni danak. Manaod do hita. Unang songonaw hamu. Danak na marsahid. Terpodom. Ya. Songoni muse. Si tao nodon nikutinata. Ahame. Ya hami marutang sahali. Maila do hita marutang. Maila? Haruni garom marutang. Dungulak ni dangolo hami marutang. Ahame. Hiba doho bapak ni Chris inne ba na tuwa nongay ngopong ni si Guenao. Hiba doho bapak ni Chris inna. Gudang utang ta. Uy humodom. Lasodong doho marpikirin na. Jetor ni kumatubuhin ni nangon. Hubereng buhina. Boy doho lem marpikir say utang. Asa marpikiraw. Pigasom. Pigasom. Boy doho marpikir. Terus marpikir niku. Asal maselesai utang tay niku. Boy doho le pikiran. Dang boy holen ala ni pikiran. Dang boy holen di taman Getsemane selesai. Sekalipun secara hukum nungay selesai Kristus perjuangan nai di taman Getsemane. Alay secara de facto ikut tersilang do ibana. Ito'y na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Natabiring odolan na patuluhonon. Adong haheheon. Idokot Paulus. Mulos adong haheheon. Marisuang do akazamita nami. Sia-sialah khotbah kami. Perkataan kami. Kalau Yesus tidak bangkit. Ido kan? Mulos hahedo ibana. Ido hatani deta. Nungahe Tuhan Yesus. Ya, ngahe. Amang dota munenang dak porsia kaporupuanon. Jala dang alana ni dokna Yesus nehehe do ibana di hari patuluhon. Tetapi alai secara fakta langsung didah lagi. Nung kosong kuburani. Ido benedok suruh-suruhani. Tuak kaporupuani. Oh hamuna kaporupuan. Basa luluam muna na mangolu. Diinganan ni namate. Ay nong hehe do ibana. Ido dok tuak kaporupuani. Nung hehe. Makana adok katay naman dok. Yo hamatian di dia sorop mi jala hamatian ido namanirak kita siad di bata aido hatani di bata tu siadam do siawa sadari dipangakui mate mahamu asa hamatiani mabuak kita tu debata ima tu dalan hangoluan si saleleng nileleng na. Amanginang porsiado hamuna di zaman ni si Musa.
manang tiki berlaku patiki hukum Taurat. Adong do di pasa nasida pelea biru-biru pasaiho dosa ni hala Israel. Marhite pelea biru-biru. Selesai do dosai. Selesai. Alain mulo selesai dosai bongot do nasida Tuhan ngoluan saliling nililing nai. Oke, mulo tadok ido benedok Yesus. Ale Petrus marhition guarmu masih Petra, di atas batu mama ini akan kudirikan jemaat gerejaku ini bana. Apa yang kau ikat akan terikat di sorga. Dan apa yang kau lepaskan akan lepas juga di sorga. Molo ise sahamu dosa ni dongam muna. Sesadoi. Sesado. Porsiado hita. Molo ta selesai hod dosa ni dongat ta selesai do. Artinya nandido disi. Memang di surga inganan nai dangadong dosa. Alainang pesai dosai anggo hamatiani holen Kristus do nabui pasahat to ni asa sahat tita Tuhan ngoluan saliling ni liling na. Amanginang nanidok na disi. Bahagia do hita las dorohat ta molo ta miliki arta portibion mula dong ta apunata akau dengi sonang dohita sonang ale dangi hasonangan na sempurna ahado hangoluan saliling nililing na porsiado hamuisi hangoluan si saliling nililing na do na pinasahat ni Kristus jala ikom manaod dohita rap dohot Kristusi. Tuhita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Asa barita na uli dari sadarion, takasma nong hehido ibana, siyan hamatiani, diari patuluhon. Dia dong bukti na. Adong naking idok, ipasahat do tarida do tu si Petrus patarida ho dirina. Tu 12 sisiani. Asa akka baru-baru ipe. Perempuan narot, tu tanomani. Takas di danasida nang hehe Yesus. Jala di pataridahod do dirina tu 500 salak. Di pataridahod do dirina tu si Jakobus. Hata parpudi na do ni si Paulus. Tuau pe ipataridahod do dirina. Ido benda tarjo wow. Aha do perubahan secara luar biasa tua kasisiani. Ikinamate Yesus laudo nasida sudi mabiar alai dukke Yesus marpungu-pungu manasida ngamangulube si paluwe ro si Thomas madok makana molo takak kalak batak dak persea ahado iba simbulla. Betul lo si Thomas so persea hoenda. Kan itu teh? Itu kan? Ayo si Thomas dak persea sebelum hujul lukot tangakon tubugang nei. Tarida ma Jesus si patarida hod dirina. Thomas idiom maaw. Idia matangamni. Tuhakku inebana persea may bana. Nong hehe Jesus hehe Kristus bar padokta hehe do Kristus dita sonari molo na hehe do Kristus taridan na dia do faktana nong hehe Kristusi dingulutta ya adong hamubao di halak sisiani sian na parbiar gabi barani siap parjahat si Paulus gabe siulahon na dinggan nung ngamarhamu bau kita mangihutot Tuhani aduh harataridan na unang songonao adong do jolma asa songon na tadayba na namuba ito ribay pakasan na pendek
manangibaen licin ulunon botakon. Songon aha maksud ni bertobat inna. Dang sian pamatang tok kataridanna. Alai transformasi hamubaon ni roa nasitong naung majakkon hadomuon ni hita do debata naung mardame hita marhite na pinadame ni Kristus dihau pinorsilangi jala hehe bana sian hamatiani. Tuhita na hinahulongan ni Tuhata. Zami taon dang nang madjamin ngulu ni haporsyota molotakas tabigi. Dang disi odolan ni zami taon. Alay, nang tapataridahon sa mga padok ni Apostol Paulus di Filipi 2, ahadiro di bisi. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaon muna. Porsiado hamudisi. Amin martang yang mahita. Moliate puji-pujian aliamang nabasa. Nong rodo Kristus tu portibion. Napasayhon sude utang ni dosa nami. Nong makokop hami. Sian hamatian uhum saliling nililing nai. Gabi partohap hami. Dihanguluan sogot. Hanguluan saliling nililing na rapdohot amay. Tuhan moliate ma. Naing mapataridahonon nami ngulu na baru songon ngulu ni apostol mi si Paulus. Ia dirina na marhamu baon dung porsea ibana Kristus Jesus Tuhan. Nong tersilang jalamate nong hehe sian namate. Gabe si pangoloy di batay bana. Nang mamunu akka ruas ni huriam ibana ditiki. Alay gabe si baritahon barita nauli. Bayam mangulo nami ali Tuhan. Gabe si tiddangi barita nauli di tonga-tonga ni ulon nami. Marhite Kristus Jesus Tuhan si pangulo kami. Amin. Marede mahita. Ringgas mata paboa ng monang Kristus Radedo asesa dia kadosari Digo arti Tuhan tadi doha monangani Ringgas mata paoa ng monang Kristus Warna tapaboa tuliatan noon Aido na manggohi totong rohat taon Tatay tumagogonay na solumalui Warna tapaboa tuliatan noon Paboan magoarnan tua kajol mari Torok na somanarkan Yesus Tuhan
Ujaha madihita sian hata ni di bata nagabi ujahan ni rohatta dinalau pasahat peliat tu di bata imana niririt sian Rom 12 ayat sada sonom madidok nahuapoi mahamu aliak kadongan marhiti-hiti asi ni rohani di bata pasahat hamu madaging muna baik pelian na mangulu na badia nahinalomohon ni di bata ima hadaulaton ni namarroha. Amin tapasaha ma peliata. Tapasahat ma peliat totu di bata di bagasat tangyang ta martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang. Di parhatopot rohanami dosi anuduk ni rohanami. Hodo mual ni nasaw libasa na moliutus. Di son hupasan hamido pelian hamoletion nami tuho. Sa jalo jala pasu-pasu ma pelian namion. Asa gabedala panidangion parsauran dohot ulaun asin ni roha di huriamon. Bayan mangulu nami gabi pilihan na hobbar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohok karajommu. Holong hasit tongod doho hadamiommu di sadok portibion.
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa se totong mandok moliate Tuho. Di bagasag guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saidi lulu ihodo au pehu halu tonho itai tiro amiro haku ibaheni gurehodo dipilit hoi atoniku ipehutodo Tuhan. Alia manami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham. Di banua tongon songon na di banua gijang. Leo madihami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugitu pangujunan. Alua mahami sian pangago. Ai ho dona puna anak jauh no tago no dihasangamon salireng dileleng Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim.